ta, isagot mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Idi si Malong dagiti sunggo. Tampo kitang aldaw iti panakigasang-gasa ti Mortal a Hero dito'y drama ana paulwan. Alipugpog! Apo? Nagadun dagiti si Malo ka bakes, apo? Nakita mi da. Yung yarod apong, nagaduda. Makikita ida, uray pa'y no adak ti bulsam. Umar ka nga hindi ka Tapno makita man ay bag ida. Uwin apong, Apay kat nga mina di matlag subling ti sigo da kadakkel mo. di ka ganat apong. Inuna ti amak, kaya da na ituding apanawin. Tauray bimasitak, kat agtultuloy na ta ti misyon ko. Mabaon ti man nakabalin nga angin. Nagkit di Oh, makita mo dagiti nagadwa bakes. Apong, nagmayat ti panagpalailang da iti-igid ti karayan. Agkikinuto ti daduman. Kat nagdigos mat dagiti daduma. Ngata? Kasmet la tao dagita apong. Adda dagiti kay-kayat da tinangdod. Adda mat dagiti managdigos. Sana kitaan. Amok mat Apong, asit gantay da. Takasarita ta ida. Agsao damat. Nalipata mo ti imbagak apong. Makaawat da iti sao. Ken maawatan mo ti kayat da nga ibaga. Kasmet la kadagitay insekto a nakasarsarita ta Kasta ya. Hala. Masidid tangarod kadakwadan Makibarkada taman kadagita abakes. Ako! Ada nagpaltog! Ha? Nabuwakan dagiti bakas. Nagsilimang daminan. Awan tinasit ganta kadagijay bakes. Nakita tayo jay karayan apo. Santa met anakita. No asino ginang tiro kadakwada. Naimbaglakit din apong. Taawan tinapuntaan kadagijay kikinuto abakas. Naalarmada adagos. Apong, adda amin nandito yung sentro ti barangay dagiti nabuak abakas, iji-igit ti karayan. Anya? Kikitam ida? Amumit kanya akon apong, napigsa ti radar ko. Aglimlimbang dan dito yung sentro ti kabalbalayan. Arayatan nyo kalugan! Arayatan tayo ti kalugan! Apong, darasam, umarayat tamat. Ay, uwan ako. Ano may mayat no unakan tan natartaragsit kamat laang. Ay, nagdadakkel abakas dagijay simrak dito'y kusina. Inalada amin ang nakaparada a prutas iti lamisan. Bakas tinang itara iti protas yo kabsat. Wan, kat saan la dagiti nakalaba prutas tintaray da. Inraman da pa'y abinitbit ti kaldero mi anapunno iti napoy. Mabisin da nga rod Iti damo, impagarok puno tattao dagiti nang sarak kada kamin. Ngambakas matgayam. Ay, nagaduda. Kakabsat! Ano pa iso, nagapandang nga ta? Ang mga no karaman daan na yanod, manipod ijay bantay idilayos. Ay sigurado kasta tinapasama. Naggapoy di bantay dagi di bakas. Ay Apong, yam amum ti bagim iti dayta a babae. Ibagam asang sanga ili ka dito'y ayanda. Tapno, pagdagusin na ta dito'y. ay wan apok. Bayam ta diskartyak. Kayat ko lang unay tadakad kadungak. Ngam amangan no addama di asawan dagiti tao. Amumatan, imbagak itay asisya kun nga agbibihag. Awan question iti dayta kabsat. Saan kami mat ngagbayad? Kami, kunam, adda kaduam, Ada. ayan na ngay, awan mat makita. Ay di ka kumagbot-botang Saan agagangay a tao ti kadwak? Ngam imay kami ditoy tapno matulungan da kayo. Iti problema yo. May papan kadagiti bakes wano songgo. Anya? Ulitak Saan agagangay a tao to'y kadwak? Adagin ginamol na. Wano pan nakabalin na. Ay na, amangan no niya mataytan. Sino kaya? Saan ka kadiag-agangay a tao? Gagangayak a tao. Ngam siyak tinapili to'y kadwak.
ngagbalin nga alalay. Uno kadwa na iti misyon na dito'y daga. Iso nga daak met dito'y ayan yon. Ipakita kan kato'y kadwak. Kat ison ti mangipalawag kadagiti jakpay na ibagakan ka. Kat sapay kumata denggam. Rumarkan, apok! Ay, sus! Nagbasitin a tao! Butitin samat! Di kagbutan kanyak. Kas iti ko na ni apong ko abobod. Imay kami dito ayan nyo. Takitain mi. Noan niya ti maipaay mi kada kayo a biktima ti grabe a kalamidad. Ay na, agyam anak no kasta. Maragsakan lakit di dagiti kalugarak. Anya ka diti kadakkilan a problema yo. Kalpasan day di nakabutbuteng alayos. Awan makan mi. Nayanod dagiti balbalay mi. Iso nga ita. Agnanaod kami dito pinatakder ti gobyerno a para kada kami. Kasta? Naimbag une ti gobyerno Tadagayam na patakderda nga agpaay kada kayo. Yakman ammo. Apay akas lang masurun ka. Awan? Saan mabalin nga awan tiga puna masurun ka? Ibagam kumatap no amumi. Kasano kat nakaad-ado asim mangpat asaranay idi. Amumi dayta. Tadamot pa kadamdamagan mi. Ngambasit tinakadanon kada kami. Kasta ti gobyerno yo. Ngam, saan yun napakariribukan day jay? Di kay madanagan. Tatulungan da kayo. Agyaman akno kasta. Agyaman kami kadagiti kakadwak. Ibagak ti may papan kada kayo kin ni kabsat bubod. Saanen? Agpatinggalakan kan dagiti na amwam. Maipapan kada kami. Bayam lataidan amas daaw. Apo, hitam dagjay grupo ti bakes. Iti dagjay atok-tok ti balay. Agbabarkada dagitan apong. Kasla da pagsasangwan da. Isa nga kaldero nga inapoy nga imbaga jay babae. Ay, na mabisin da talaga. Naimbag tadiday namraman jay adobo asidain ko ma jay babae. Ay, wala niya. Adasin dami. Ti ammo jay babae. Kat kadwadak amangan. Madanagan ididamo. Amangan no agkurang apong. Nadlaw kumatday ta. Kasla na bang aran pay. Idi bagam asan ka mangan. Apay nga ngirsi ka. Kasanumat nga min apong. Ti ammo na kat nalaingak amangan. Gaputa kayat ko ti dumakkel. Iso nagdanag. Wen apong. Aga-apadan sametan. Mapanak iti ayanda apong. Idwata. Amang ano ipulasit da ka lang. Iti dayta kabasit mo. Kokok na ito'y kadakkalan asaba. Gaputa, dua kami iti si Kugko amangan. Kat no nila kahit ko tinagrigrigat anang itakyas kadagitoy para kanyak day takadakalan asaba Nagado lang arodan ikinabukab mo nga inapoy. Mabisinak pay. Mote day ta. Sops. Ikaw masinag, no di mo kayat ngay sa buwag ko dita na puskol abuok mo. Toy, patak. Anya nga min day dapat patpatam. Ha, tapno amom. Sa nga rakam ako to, tinaornong ko. Idiin ko twak dagiti kakadwa. Si kantolangan, tiada ko to na. No di mo ipabus oy kanyak daytoy kadakkalan asaba. Hep hep! Ha? Sino ba yun? Basit na tao. Kita nyo. Si tatao. Tao na ita. Wen. Ha? Siyak ti tao. Katara na bakas! Kita nyo! Saan nakabakas? Lakaya bakas! Angam kakabsat kayo. Saan mo't agaga ngay at tao? To'y nakamas nga dito'y abaga. Sino kayo? Anyat, aramidan nyo dito. Umay nakalaan ng chitang! Ay, nakan! Dungag kayo kapadak abakas. Ay, kakabsat ko abakas kunak kumak. Teo, kulit mo kayo! Denggandak! Uray basitak!
Denggan nyo kumadagiti ibagak. Kasta. Agulimag kayo. Imay kami ditoy. Tapno makigayem kami kada kayo. Tagsayaatan nyo ti bagatoy basit akadwa. Dengan tayo tibagada! Kakadwa, sumurot kayo kanyak. Umay kayo. Umay kayo, darasan niyo. Apay, Chitang! Papanan tayo! Saan niyo adang-danggan, ti ibagbaga na dakal kan basit at tao. Ayan. Iso nga umadayo tayo kadakwada. Awanin, dagiti kakadwami. Kontrabida dagigay. Dagitay bukatot, abakas dagijay! Kasta. Adamat gaya makuna abukatot kada kayo. Adua, kasmetlak kada kayo at tao. At dagiti rawat, ati kayat dakat isudalati mabsog. Sa pulik ida. Ay duwata apok. Saan apong? Bantayan dagiti nasisingpat abakbakes nang runa day tamasikog. Anya? Kabsat at tao, makaan anak akaw, ay ipulkit kon isikog ka. Nairaman analmas idi layos ti amati sikog na apong. Isu asikapay lang timang panak. Agbati ka na apong. Ha? Balinak pa yan ama maltot. Kadag ito'y kakabsat abakas. Ay, tulungan na, kabsat at tao. Ay, wow! Plastar kan tapadaan ng aromwar. Awan ti nasaya at pagbanagan dagiti amin anabiyag. No awan ti panagtutunos. Oh, kitaan nyo man dagiti tao. Nariribok ti lubong. Kaputasan ang makapagtutunos dagiti tattao. Paiso mat, kiti na taa, pasit aparso. Husto, di impagam. Wen? Awagan na kuman iti kulas. Agpaiso abasitak aparswa. Dakkel ti panagayat ko kada kayo. Amin anaparswa dito'y lubong. Ket kulas. Kulas ti naipanagan kanyak. Iti kaadak dito'y ayan nyo. Wen, pasit, akulas. Mamati, kami. Kantumat nyo in! Dito lang buksit mo mo makargaan! Sumaldang kayon, nairan ranod kayo mat kanya ka. Hala, Uston. Ket subukan kayo ita. Sige, ibakap, no, anya, di aramidan mi. Tapno, patsyek, dagiti kapada mi abakas. Asaan kami, akon trabida. Da kayo matlang ti makaam mo. Noan niya ti kasayaatan niya aramidan nyo. Anya, Sige, agsubli akon ijay ayan ni apong ko. Urayin mi ti panagkikinnaawatan nyo. Ne, awanan ti makita nakalukat atawa dagiti balay. Wingarod apong, agamaken dagiti tao. Tamangan no, serken dagiti bakes ti babalay da. Ket matakaw dagiti kananda. Agtatakaw met ngaminan dagiti daduma abakas. Kasano? Ket agbisin dametan. Saan abali apong? Naalukoy kun ngagsingsingpet dagiti paan-anawa. Nasaya at ngarod Ungayam apong, kumusta nga jay pinaanak mo? Naday jay. Kasla na idomdoma launay abakas di anak na. Tado tinagpresenta mga awer. Agbalin abida day jay apong. Kahit itay pa'y lamang mangkot ti pagsasaritaan daga jay kontrabida. Agturong daitan, iti ayan jay baby bakes. Anyat pagsasaritaan da. Amangan met no da ti panggap da. Saan apong? Umay ka? Datakan no ti mga saksi iti panagiin na brasa da. Mapanta iti ayan dagiti bakes. Agyaman anak. Ado kayon amang anak iti bunyag. Dito'y anak ko. Wan, agsagana ka. Sab o kamton.
ni Bibi Bakas. Ta itulod datayo kano. Dagiti aga po adakkel ken basit ataw. Wen, adda kano nakasagana a lugar apapanan tayo. Mayat kano ijay, tatalaga ana iranta apag naedan dagiti kas kada tayo. Wan? Kat kumarin Bakas. Saan tantod nga aga papay? Talaga, sa amin. Ditan gagayem, tinagpatinggan ti istorya atampok itangal daw, iti pan nakigasang-gasa ti Mortal Ahiro. Dito'y drama Anapaulwan. Alipugpug! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kaniti direksyon, Kirby Riliera. Sound effects, June Rebutazo. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Alipong